Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, xws li hnub no kuj yuav muab tus kab mob COVID los yog tus kab mob sib kis ntawm no nyob rau Nyab Laj teb chaws coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Nyob rau hnub tim 16 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no, cov tub tshaj xov xwm nrog rau cov kws kho mob kuj tau tshaj tawm paub lawm tias tau tshawb pom tau ib tug ntxhais Hmoob tau kis tus kab mob COVID-19 ntawm no lawm thiab. Nyob rau hnub tim 7 lub 4 hlis ntuj ua ntej ntawd tus ntxhais no nws tau hnoos thiab ua pa nyuaj. Tom qab ntawd lawv tau coj tus ntxhais no coj mus nyob rau hauv lub tsev kho mob uas nyob rau lub huyện Đồng Văn tỉnh Hà Giang ntawd los txog rau hnub tim 16 lub 4 hlis ntuj no thiaj mam tshaj tawm tau paub lawm tias tus ntxhais no nws tau kis tus kab mob no lawm tiag. Lawv tseem hais paub ntxiv lawm tias tus ntxhais no nws tau muaj peb tus nus tau mus ua zog los yog ua hauj lwm nyob rau sab Suav teb ntawd rov qab los thiab tom qab ntawd ces tus ntxhais no thiaj li tau mob li no. Yog li no nyob rau hnub no kiag hnub tim 16 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no xwb, cov neeg uas tau mob nyob rau Nyab Laj teb chaws tau nce txog li 268 leej. Nyob rau 268 leej no nws tau muaj cov neeg txawv teb chaws yog 160 leej, dhau ntawd ces kuj yog cov neeg nyob rau Nyab Laj teb chaws. Yog li no nyob rau hnub tim 16 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no lawv tau tshaj tawm paub lawm tias cov neeg uas lawv twb kho tau zoo es mus vaj mus tsev yam tso siab lug tsis muaj dab tsi lawm nce txog li ntawm 176 leej lawm. Cov tib neeg uas tau tag lub neej toj siab kuj tseem tsis tau muaj leej twg kiag li thiab. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, peb mam li sib tshoj qab taug lw nyob rau tag kis seb nyob rau Nyab Laj teb chaws puas yuav muaj cov neeg uas tau kis tus kab mob no txuas ntxiv lawm mam li muab coj los tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua ke. Tom qab uas koj mloog tag lawm thov caw koj nkag mus nias lub pob tiv tas peb los yog hais tias caum peb, tom qab ntawd koj mus nias rau lub tswb kaj ntug tag kis muaj xov xwm dab tsi tawm tshiab kub ntxhov ua ntej peb yuav muab tso rau hauv YouTube ces koj thiaj yuav tau yog thawj tus uas tau mloog zaj xov xwm tshiab tshiab nyob rau kaj ntug tag kis. Yog li no ua tsaug rau koj lub sij hawm.